Oh, mo ni. Mo gina ha. Den ni ana. Kamuti na. Ana. Ana. Den ni ana. Kana. Oh. Den ibali nimo ha. Sige, ibali. Kana, sige, ana kana itulid na ana. Ha? Mana? Sige, sige, bali. Dungan. Kaya iyo mana? Ana, bali ha. Imong kamot. Sige, hinay lang. Basi mabawag mo ako kan natulid man oh. Oh. Oh, ngano man na? Ako. Natulid man lagi ako. Yalsa mo to imo agad. Ulay. Diyo balik oh. Sige. Ana. Oh. Ana. Oh, den ana. Ana. Oh, mo rin bigay po na kwenta. Ikon lagi ni kani. Kana. Gana ba? Sige ha. Ge. 1 2 bali. Hinay mabali na mo ha. Bali oy. Oh, ako ano bali man lagi. Nang may mabali. Oh, tanawa. Wala. Ako. Wala na. Nabali. Oh. Mana oh? Udah. Kato daw. Ha? Ah, dire. Sige, kana. Ha? Sige, anak. Awa. Then, di anak. Oh, anak. Oh, anak. Oh, wala ni. Wala tikas ni. Anak, sige. Ayan na. Kay patasan ni mga gamay. Ana. Okay na mo. Sige, bali. Tuyok ni mo. Oh, ngano di mo na matuyok ni ako matuyok mo lagi. Ha? Ha? Ngano na? Ha? Ngano na hindi man matuyok niya. Balik. Lagi anak. Anak. Oh, okay. Pa, ano mo? Kani may ikuan ni anak ni. Anak. Ha? Sige. Kay lubag man. Sige, bali. O ngano mo? Mabali lagi. Ako. Di lagi mabali.